Merhaba arkadaşlar. Bugün Allah nasip ederse sizleri İsviçre'nin içinde olan Avrupa'nın en büyük şelalelerinden biri olan Rheinfall şelalesine yani Ren şelalesine götüreceğiz. Su akışı, su yoğunluğu ölçüsüyle Avrupa'nın en büyük şelalesi. Çok harika bir manzarası var. Bu arada kanalımıza abone olmayanları mutlaka abone olmaya davet ediyoruz. Hadi bakalım. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, Zürih'e takriben yarım saat mesafede olan Rheinfall şelalesi yani bizim bildiğimiz adıyla Ren şelalesi. Şu an birazdan inşallah göreceğiz. Burası girişi. Eski bir şatoyla birlikte tam girişine yapılmış. Müthiş bir manzarası var. Az sonra inşallah doyumsuz manzarasıyla beraber olacağız. Bu bölgeye gelenlerin mutlaka gelmesini tavsiye ettiğimiz bir yer.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an şelalenin gidebildiğimiz en yakın yerindeyiz. Bir alt noktadan daha suları göstereceğiz inşallah size. Bahsettiğimiz gibi Avrupa'nın en büyük şelalesi, dünyanın büyük şelaleleri arasında geliyor. Su akışı bakımından, su yoğunluğu bakımından. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün İsviçre, Zürih'e takriben yarım saat uzaklıktaki Rheinfall şelalesi yani Ren şelalesindeydik. Videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımıza abone olun. Mutlaka yorumlarınızı bize bildirin. Diğer videolarda görüşmek ümidiyle inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.